Ja meil on siin varas laulja. Juba parem kui esi. Esmaspäev ja üldsegi mitte kell ei ole vähe ja meil tuli mõte, et teeks pannkooke. Esmaspäeva õhtul pannkooke. Nüüd meie saame seda endale lubada. Praegu ma siin kipsetan, Hermann hoiab last. Eile ma sain oma need prillid kätte. Ja ma olisin siis sellised, mis te arvate. Tere hommikus siis. Me just võtsime oma vitamiinid sisse ja meil oli lihtsalt uskumatu raske öö. Selles mõttes, et Melinda ärkas miljon korda öösel ja ma ei saanud lõpuks aru, mille pärast ärkas. Sest mähkme vahetsin ära, mähen kuiv, juue nagu andsin, tissid sai. Kõhtid ei oleks tõhtinud tühi olla, sest õhtul sõime päris korralikult, et ma ei tea, milles probleem oli, aga ta kogu aeg ärkas ikkagi nagu. Ärkas ja kui ma pidi tissi andma ja kui tissi annud, siis hakkas nagu ikkagi nutma nagu. Mingi mure oli, mida ma ei kodeerin lähti, ma ei saanud aru. Sest noh, muidu isenest laps terve, et mingi haige ei ole, palavik ei ole, aga midagi sellest ei ole. Ei, me lihtsalt ei saa aru, mis sul oli. Ei saanud aru. Jah. Aga me ei ole maganud ja... Ehk päeval saame oma... Noh, meil Linda kindlasti saab, aga ma loodan, ma ka saan mõne tunnikese magada päeval. Aga... Nüüd on siis selline plaan, et... Me läheme kohe varsti toome mulle kohvistatoilist. Hoidke pöialt, et kohvimasin on töös, sest ma päris tihti niimoodi, et ma nii väga tahan kohvi ja siis see masin on just pesus. See on nagu ma tean, hullud suure probleemi mulle, aga mul on nii väga seda kohvi praegu vaja ja ma ei taha Boltiga tellida, see on nii kallis. Või Boltiga. Et jah. Kohe me vahetame, paneme riidesse. Käime ja toome kohvi ära. Siin me teeme hommiku putru. Ja täna ma mõtlesin ära tuua turvatooli. Ma toon sõbranna käest turvatooli Melindale, et ta on välja kasvanud oma turvahelist põhimõtteliselt. Mis sa siin teed? Mul on siin üks Tegelinski. Eks Tegelinski on siin? Ja tahaks ise korra pesus käia täna. Sõnaga täna natukene ikka teeme ja viime paki ära automaati. Ma arvan kella kolmest. Ma arvan, et läheme ükskõik mis ilmaga. Praegu tundub, et sajab, aga poogen läheme. Lähme hingame värsket õhku. Ja siis ma mõtlesin ka niisama näidata, mis meie tavapärased kodused tegemised on. Et selline argipäeva elu meil. Aga natuke see võibolla teise nurga alt. Kui muidu. Thank you.
lõunasöögi aeg. Ja minul on pigem lõunasöögi aeg, sest mina hommikusööki ei söö. Ja Melindal on pigem snäkkimine siin praegu. Sina lihtsalt snäkid praegu seda mamma neid kaera õuna pannkooki ma olen talle pakkunud. Neid ta sööb. Pigem ta neid nagu hakib siin ja muidugi loobib maha poole. Või ütleme isegi, ma ei tea, 75% sellest lõpetab maas. Ja suhu läheb sellest 25%. Aga mina siis praegu üritan jätkuvalt tervislikult toituda. Kuigi ma pean tunnistama, et õhtuti mul läheb ikkagi lappama. Et õhtul ma tunnen, et mul on energiapuudus nii suur või kui ma arvuti taga tööd teen, siis ma tunnen, et nagu võiks nagu midagi magusat siia. Ja kahjuks meil on kapis endiselt magusa varusid veel. Ja sealt ma siis seda oma vajadust nii-öelda rahuldan. Tühjendan seda kappi seal, aga juurde ma ei ole niimoodi ostnud. Tegelikult ma pean tunnistama, et ma ikkagi ostsin ka ühe korra. Aga ühesõnaga magusest ma ei ole suutnud nagu täielikult loobuda. Tegelikult see võiks olla eesmärk. Aga mina kogu aeg mõtlen, et kui mul see kapp saab magusest tühjaks, et siis ma rohkem ei söö. Et ma söön need magused ära ja siis on kõik rohkem ei söö. Aga millegi pärast Hermannile kogu aeg kingitakse või ma ei tea kuidas. Need kogu aeg tuleb mingid kompeke või šokolaade tuleb kogu aeg sinna kappi juurde ja ma ei saa nagu teha lõppu sellel. Ma pean oma strateegiat muutma ilmselt. Aga muidu toidu osas ma keskendun ikkagi jätkuvalt rohelisele, salatile ja tervislikule. Keegi tahab siin veel tähelepanu saada. Ma näitan oma toitu kohe. Ehk mul on siis esteetiline pool, sorry on ja mul ei ole aega siin ilusalt sättida, et ma lihtsalt loobin omal taldriku peale, hakkin kiirelt ja loobin taldrikule, sest mul on siin üks kannatamatu tegelane. Aga jah, et täna mul on siis salat, siin on idud minu lemmikud viimasel ajal. Sina tahad ka rääkida? Idud, siis igast, mis mul kapist leidub, tomatid, paprikad, spinatid, kindlasti ma tahan fokusseerida, et oleks palju rohelist. Tässä. Annan sulle ühe pannkoogi veel. Palju on. Aitäh. Ja siis üks muna. Ja see lõhe, soolalõhe peaks olema. Ma nägin esimest korda, et soolalõhe pannakse... Mida mina olen harjunud, ma usun, et enamus eestlasi on harjunud sööma lihtsalt nagu ongi soolalõhe nagu toorena. Või leva peal võiks kõik kuidas, aga et Hispaanias pannakse panni peale. Ja ma olin nagu šokis, et kes rikub ära kala niimoodi. Aga nüüd on see mulle ka külge hakkanud. Et jah. Ma ei tea seda alati, aga vahest arva ma panen ka pannile nüüd. Aga jah, selline on see minu lõuna ja head isu mulle. Ma unustasin mainida veel, peale ma panen siis jälle ohtralt oliiviõli, soola pipart ja siis viimasel ajal on mul ka see maitse pärmi ma raputan kergelt peale. Kuna mul on seda kapis ja siis ma kasutan. Mul on kodus ühte seda lahustuvat kohvi, ma kohe näitan, mis kust ma mõtlen. Mul on selline. See on minu SOS variant. Et seda kohvit ma teen siis, kui ma ei viitsi tõesti, kui ma ei raatsi esiteks poldiga tellida, sest mul läheb ikka 10 ära, kui ma poldiga tellin. Ja kui ma ei viitsi sinna statuili minna nii vihmane uues praegu, et siis ma tahan ikkagi oma kofeiinilaksu kätte saada, kuna ma täna üsseli maganud ja siis jah, ma tean, ma kõlan nagu narkar, aga tõesti, noh, kui jöö on ikkagi seljad, aga nii kehvakene, siis mul ei ole lihtsalt nagu, see lihtsalt päästab mind, sorry, aga nii see on.
On ju, Melinda? Mul tegelikult on olemas kohvimasin seal. Mul on olemas see Delonghi, ma usun, et paljud teavad seda. Aga probleem on lihtsalt selles, et ta on manuaalne. Ta on väga hea masin. Teeb vahtu ja kõike, aga ta on lihtsalt manuaalne ja... lihtsalt mul ei ole nagu... Ma eelistaks, et praegu oleks automaatne. Et lapse kõrval lihtsalt vajutad nuppu ja tuleb kohvi välja. Et mul ei ole aega nagu selle vahustamisega, soojendamisega ja kõige sellega nagu tegeleda. Et ma tahan selle välja vahetada lihtsalt. Ma panen selle masina seal müüki, ma arvan. Ja ostan asemele mingi uue. Ma ei tea, kas sama Delonghi. Ma olen vaadanud Delonghi masinad. Need tunduvad nagu sellised disaini poolest, mis mulle meeldivad. Sellised väiksed kompaktsed. Ja ma tahaks kindlasti, et see piimanõu nagu oleks selline, mille ma saan küljest ära võtta ja panna külmkappi. Et jah. Et ma olen praegu kohvimasin otsingul. Et, aga noh, kõigepealt mul on vaja sellest lahti saada, sest reegel on kõigepealt üks asi välja ja siis uus asi asemele. Ja riietega peaks ka sama asja nagu viljelema. Ma olen vaadanud ka kapslimasinaid, aga mul ei meeldi kapslimasinate puhul. Nad on küll hästi lihtsad ja võtavad vähe aega, kui kohvi tahad teha, aga tekitavad prügi nii palju ja ma ei saa lihtsalt nagu... See on nagu mul hingel, et ma ei saa nagu nii palju prügi toota. Et ma pigem võtan selle täis automaatsi, nad on kallimad küll, aga ma loodan, et ka vastu pidavad. Et siis ma ei pea selle statuilis käima kogu aeg. See statuilis käimine juba läheb ka... Et see statuilis käimine ka juba läheb nagu kalliks natuke. Sest ega ma võtan ju ka ühe suure kohvi. Selle XL-i, see on... no nüüd nad langetasid hinda, 2,39 oli vist hind või, enne oli 2,50 midagi. Et samas jälle väga, minule väga meeldib see kohv, mulle läheb väga see kohv peale. Aga jah, kallis, et kui korrutada, et ma siin vähemalt kord päevas võtan seda kohvi, siis noh, arvutage ise palju kuus läheb ja palju läheb aastas. Et siit juba saab mitu kohvimasinat osta ja mitte nagu odavaid kohvimasinaid. Et jah, tegelikult tuleks ära teha see lükke. Mi? Jah, mis on? No. No. Tahad mängima minna? Tahad? Me. Magama või? Mis see tähendab? Ma ei tea, mis see tähendab. Või. Ta Peppa, tõetate? Peppa Pig. Peppa. Sa oled nii armas. Oled armas? Melinda on ka müüdud, kui Peppat mainida. Nii, me oleme siis teel, me liigume praegu sõbranna juurde. Kristiines võtame peale selle turvatooli, mis läheb siia selle Isofixi peale. See läheb sinna Isofixi peale ja siis selle turvahelli me siis... See lõpuks peaks nagu müüma ära selle. Et jah, sõbranna piskab mulle selle autosse, sest nad on ise haiged, et ma tuppa ei hakka sinna ronima. Mul on ebamugav ka Melindaga sinna tuppa minna. Et nad viskavad mul autosse ja siis me liigume edasi poodi. Toidupoodi, kus ma panen ära ühe pakki, TPD pakki automaati. Ja siis ostame veid süüa koju. Ja mul oleks vaja Melindale pissipott osta. Ma kavatsen osta kõige lihtsama mingi tavalise toidupoest, et ma ei hakka mingit, ma ei tea, mingit kallist, mingit... Ma ei tea, mida ostma, et pissimine on... Pissipott on pissimiseks ja kogu lugu, mis seal ikka veel erilist otsida.
Nii, just läime selle tooli kätte, aga ta ei ole päris korralikult siin kinni. Ma pean uurima, et siin praegu on nagu need kaks rohelist, aga see on punane. Ma pean uurima, kuidas, mis moodi see paigaldamine täpselt käib. Ta vist ei ole korrektselt kinni siin. Aga selline kasutatud siis toolikene. Selles hakkab Melinda varsti istuma. Aga nüüd lähme siis, ma ei teagi, kas Kristiine keskusesse, kes on lähemal siin. Lähme Kristiine keskusesse Prismasse ja seal äkki ma saan siis panna TPD pakki automaati ka oma pakki. Pojas läks kauem, kui ma algselt plaanisin. Kuna Melinda ei magama, siis ma ootasin, kui nii tarkab ja siis istusin kohvikus ja mahtisin pojas ringi ja loomulikult siis juhtus see, et ossin igasugu asju. Kaasa arvatud see mängu asju, mis Melindale tundub väga meeldivat. Tere jälle, nüüd on käes järgmine päev jälle ja tõestus sellest, et aeg lendab kiiresti on see, et mul saab kahe päeva pärast korteri garantii läbi et 2 aastat oli garantii ja 2 aastat on juba möödas ja ma mäletan seda päeva, kui ma sain võtmed Ja kui õnnelik ma olin, ma nii hästi mäletan, see oleks olnud nagu heile, aga aeg lendab. Et seoses sellega, et mul garantiitööd lõpevad, siis ma arendajale esitasin, mis ikka juhtub, et kui maja vajub, et mingi praod tekivad ja mingid asjad veel nagu, mis on elamise käigus siin välja tulnud, et esitasin selle garantiitööde nimekirja ja siis arendaja käis koos töömeestega vaatamas. Et mis ja kus ja mida parandada saab, mida mitte. Mõned asjad, nagu nad ütlesid, et nii ongi mõeldud ja see on normaalne ja nii on kõikides korterites. Ja, aga me ei hakka detailidesse siin laskuma praegu, et õnneks enamus on, et siiski parandavad ära, nagu ma aru sain, aga Melinda palun. Et see parandus võibolla äkki teevad siis, kui me lähme puhkama. Et lihtsalt praegu enne garantii lõppu, et ära fikseerida need asjad, aga parandused äkki teevad siis hiljem, et lepima ajad kokku. Aga jah, võt, sellised teemad. Aga praegu siis me teeme lõunasöögi. Ma valmistan salatit. Ma arvan, ma teen kitsejuustuga peediga salatit endale. Ma ei teagi, Hermann on praegu Kadriorus. Ma ei tea, millal ta jõuab. Ilmselt ta peab endale ise süüa tegema. Aga ja meie sööme ära Melinda... Vaatame, mis meil Indale ma annan ja siis meil on tegelikult täna aeg on ortopeedi juurde. Ortopeedi. Et kesklinnas laste haiglas. Et jah, siis lähme sinna ja vaatame, mis meile räägitakse. Kas on vaja põranda kulistada? Ei teinud seal ka ka. Tegel tiemest. Sõita toolist välja võtta. Tärast nagu nii kohta sellist on. Oi, mis juhtus? Kas on, et ikka palju?
Nii, me just praegu sõidame ortopeedi juures tagasi ja ortopeed kap mingi 2 sekundit katsus me Lindat ja ütles, et pange riidesse tagasi, et see on teie lapse eripära, et ta on lihtsalt keskmisest plastilisem ja selle tõttu ta siis tal võib võtta lihtsalt aega rohkem kõndima õppimine ja lihtsalt ta väsib kiiremini ära, et soovitati käia rohkem rannas, liivases kõndida, ujumas käia palju, et see pidi treenima neid sidemeid nii-öelda. Ja soovitati kasutada kingi, panna kingad jalga, mis toetavad. Kuigi jah, need lihaseid pidid nagu pärssima lihasarengut, aga vähemalt ta toetab lapsel kõndima alustamist, et hiljem siis saab nagu need lihaseid ka arendada. Ja mis veel öeldi? Nojah, öeldi, et põhimõtteliselt, et tulevikus hakkab tema, siis võib tema olla tantsija või paletitantsija või et sellistes alades hakkab ta olema tugev või iluvõimleja või et jah. Aga see arst ütles kohe, et noh, näidake, et enamus inimesi väidetavalt ei saa nagu käsi tahapole niimoodi väänata. Nõelda, et käskis mul testi teha niimoodi, et kas ma saan niimoodi teha. Ja ta ütles, et see on nüüd päritud minult põhimõtteliselt. Ma ei tea, kas Herman saab niimoodi teha, kodus lähen kohe kisin. Aga jah, et see on minu teine niimoodi, et Melinda on nii plastiline. Aga ei, see ei ole mingi nagu negatiivne asi, vaid see on omapära, millega tuleb see arvestada. Et laps võib ära väsida ka, kui ta pikalt peab kõndima ja tahab sülle saada, siis tegelikult asja on selles, et tal on lihtsalt... Tal on tõesti probleem, mitte ta ei õnni. Aga nüüd ma lähen kiirelt tangin ja panen mõned liitrid, sest praegu kütuse hind on väga kallis. Panen siis mõned liitrid, kui läheb odavamaks, siis panen pagi täis, aga ja siis koju. Tore küll, sõitsin praegu tanklasse, aga mul ei ole raha kotti kaasas. Ja mul on see uues telefonis, ma ei ole ära seadistanud ka neid pangakaarte, et viipekaga maksta. Pean selle tegelikult ära tegema kohe esimese asja, nagu koju lähen. Aga jah, nagu lõllakas läksin praegu tankima. Aga endal pole raha kaasas. Ja me oleme siin teises toas jälle. Peedame aega. Ja siis... Täna... Herman lõpetab selle laulutunni. Siis nad... Herman ja Melinda teevad lõunasöögi. Minul on juba söödud. Teevad lõunasöögi ja siis Herman läheb Melindaga jalutama. Ja minul on, siis tuleb üks kõne kliendiga. Üks uus klient, kes tahab mingid
arvestusmeetodeid üle arutada. Ja siis täna õhtul me tellime jälle brasseriist omale õhtusööki, tähistame Hermanni viinilepingu allkirjastamist. Et teeme täna natuke fancyma õhtusöögi, et näitan ka jälle, mis me tellime ja mida me sööme. Aga praegu jääme, veedame siin aega, meil on mingi pool tundi on veel, peame olema siin võikselt teises toas. Melinda, ära söö raamatut. Raamatud on vaatamiseks, mitte söömiseks. Vaata, kus on tutulutu sum-sum? Ja vaata, tutulutu sum-sum. See on tutulutu sum-sum. Ei pane suhu. Ei tohi. Ei pane suhu. Vaata, kon kroks. Tema ainuke interest on raamatutul need suhu panna. See on ta kuidagi rohkem ei huvitu, kui lihtsalt saaks suhu panna süüa paperit. Täna brasserie parce que je suis gendarme, je m'appelle Germain, je suis la personne que tu m'avais jeté, je suis le gendarme de Paris parce que je chante pour mon corps. Et pour l'amour. Merci. Mais pour l'amour, t'as... For love. Ah, pour l'amour. Pour l'amour. Pour l'amour. Pour l'amour. Pour l'amour. Yeah, oui. Yeah, meil on praegu soojendame. Herman just tõi. Melinda magab. Ja just soojendame ahjus pearoogasid. Ja siis ma kohe näitan, mis meil head ja paremat on. Ja me tähistame tegelikult täna. Et me tähistame siis Hermanni lepingut. Mm-hmm. Mis saab, sai algirastatud? Ja. Et sai täna algirastatud. Ja nüüd jääme ootama siis tööd, mis see leping peaks tooma. Mm-hmm. Ja sa rohkem täpsemalt ei räägi, enne. Veel ei saa rääkida. Veel ma ei saa rääkida, sest ootame veel, aga tulevad päris palju asju. Konsertid tuleb reis Hispaaniasse, reis Soome, mis on kindlad asjad. Juba suvel on midagi. Ja ma mõtlesin selle lepinguga seotud. Lepinguga seotud on päris palju asju. Selles mõttes ta on väga tugev. Aga sa ei saa veel rääkida, mis täpselt see on. Sest see ei ole veel ei ole nagu... Avaliku. Avalikustatud, jah. Mm-hmm. Seda ma räägin kunagi varsti. Mm-hmm. Aga ma arvan, et inimesed mõistavad, mis tuleb. Mm-hmm. Mm-hmm. Mis nad mõistavad? Et tuleb väga hea asi. Okay. Ja nad otavad. No, ootame mm-hmm. siis. Hakkame siis sööma, ma arvan. Meil on siin siis selline suubistevalik. Brusetad ja. Ja siis on Hermanni pearoog on maisikana, ratatouille ja magusapu kapsas. Ja siin on minu pearoog, siis mul on hirve liha, hirve steik oli vist, ei mäleta. Ja mul samad lisandid, magusapu kapsas ja ratatouille. Ja loomulikult käib selle juurde punane vein, see oli Argentiina vein, see ei ole prantsuse vein. Head isu meile. Ja muidugi meil on magustat ka kremi brülee. Ja pandi koos selle topsiga. Mm-hmm. See on kingitus. See on kingitus. Ja meil on tegelikult veel karbide ja makroone ja veel kooke. Ma võin näidata. Näita. Ja see juhtus aasta tagasi. Ja minu hääl on ikka olemas siin.
ekleerid, makroonid. Makroonid ja siis on mingi... soolakaramelli kooktoor. Soolak, jah. Täpselt. Makroonid ma olen saanud, ühe korra olen häid makroone saanud, ühe korra olid niisugused kuivanud makroonid. Vaatame, kas see kord ka on värsked makroonid.